Skangther wo nrao joto no ma kabo ou Bru TV YouTube channel no subscribe khe di, akhe abo sam ni bell icon no press khe ye on khe ri di, bodei video kaham tre mai saohmo panda wo subscription le free sei. Akhe adi ni kautma taoh wo le being khnamchu thaih ya ma pho tongnai, nung se khnamchu nai. Khe abo bo aini bsa tui le khe abo khna ya. Bodei rao no de ta sa di, arphuh hing phi ou. Senai brouh kroi. Bo tma hing khe, brao ekdin ni kautma khe raja, mungha raja. Abo raja ktorha khe khuh pho khosai kroi, bouh pho bsa kroi. Khna ra di, bo khe biango mani. Bo khe miya khebu lemploh ha ni, ting khebu lemchah ha ni. Khe lemchah ha ni mpha khe raja se. Khe bo no mkhu bu khosai kroi, bouh bu bsa kroi. Bini nouhkhla phaih ye chánaiha, hariha se, bung no ba se ha. Ba mengon louh, joto khe nai ri nai mi, mkhu bu khosai kroi, bouh bu bsa kroi, bo le nouh khe durbi khe ya se, ma se ya barai ou. Are hing ye abo raja no kate ya ja ha. Nungbu thanng ya, angbu thanng ya, nouhkhla phaihnaiha no. Hai, aini hariha le bro wo tongphi ha tma, being tai dong tong ha, bung tresta khe ba. Khe abo hariha khe sa ha, Maharaj, bubu, don se khna no kha bu doumari se nung ano, taing bu thoimari se nung ano. Khe bodei bamoi godlo are khe sapai tong mi, ane nini thing le kam le khe si ya. Je thing ya se ang khe si ya no, tma brekhe ongphi mi. Khe ang pho ri tong ou, chári tong ou je nung, nini riji ba sa han de, sanoi de, bodei pho ang skang pho ri sao chári tong le. Bodei kau sa ha. Raja bo hing khe, are ya, Maharaj. Khe bamoi godlo se bodei khe ba se tongphi mi. Are ong keha ya knoi ya, bodei sapai tongphi mi ba. Are nang khna dou hing ye. Ang miya pho thanng ya, miya khe pho thanng ya, miya khe pho thanng ya ma. Ang pa nougkha salba ka ha. Hing khe, are khe thanng ya hing di nang bo bo se kamo bai pho ang a maiphi yag bo are khe pho ang buji nang phi tong ou. Aini bihih rnai kroi pho rnai khe phi mai ya, kutai kroi pho kutai khe phi mai ou. Khe kau bai nang phi nang khna, bo raja thing ang, nouhkhla phaihmo bai le ang kabar khe mai ya. Are hing ye ong ba ya ne Maharaj ne thanng si ya ni thing le. Khe bini bsa kamla, tini nouhsihnai, sungnai, khaungnai, tini sungnai, sungnai rao pho gona kroi nung pai thanng ha. Abo ong khe bung lachi thanng ha, abo raja ha. Khe bini nouhkhong wo kha no taoh sa de, bihih maha se tong ou, bsa hing pho kroi, khosa hing pho kroi. Abo raja ni khe. Akhe sa khe mnoithao ha se, bo rao pho. Khe bodei ong tongphi khe, bung lachi thanng ha. Hing khe bai hariha se, are khe ba se tong khe tre bini ba se phi nai le, aini chla hapa rao le brekhe se ta jora sa kha. Jepho ang thoi se thanng si ya no. Are hing khe bung salthang skang ye bini se ailanga phoi ailanga tui no jepho ang blung wo bsa chá pho thoi ya nai, tauleng khe pho thoi ya nai. Tma khebu nijer nijer khebu taingsa thoi mi ya, jepho ang thoi si ya no lachi souh ha. Bo ang se, bo raijo ba tui ye tongphimo, bo rao se ang no ba se tongmo ba. Are hing ye bung baihkhlai ye thanng ha. Salthang skang ye thanng mi, thanng mi, thanng mi. Jemon salthang mseima phung ye saih dei tongnangmo, tauphlangma phung tongmo raijo wo souhja ha. Jemon are si ya mphang broi phang yaphang wo tok khe tongnangnaiha se 12 bosor 13 ju. Urima se phroi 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 phroi. Broi khe ye bini ting tei ra khaoh ye phruh are pho si ya ongkhaoh thanng ha. Abo rong tong khe bung block khong no klái no apa. Are hing ye jokhon khe abo tongnaiha no klái ye khlung kah kha. Hing khe aini bsa tongboisa 12 bosor 13 ju ka tong ha, bo aini tongboisa purno ongphi mai ya, wo no aini disturb khe phai ha. Sabri ni ong thanng ha abo. Khe bung sabri no khe nini icha, nini mthoi pho nini icha, mthang pho icha. Hing khe are khe mkoih phiaokhlai nai khe urima se saihkhlai dong ha na. Pa, lomkhaoh ha. Are khe ong tongmo, urima bung tongnaiha ni thing yo se souhsalai ja khe. Bung block pho klái ye khlung nai khe naikhlai naiphi ba. Bo le tre sadharon ni mnu brouh nai ya, bo le raja gubra se ong nai, bini pho gian bai choung nai ba are khe nuh ha. Bini tongmo akol pa khe kaimilai chungmo bai raj bsaoh tuiphi tongjamo ba. Hing khe are no nung are ong khna le, ano raja se. Himba raja chá ya ang la, lab kroi bo purthing yo. Tma ong phi brekhe ong phi ya la. Aini bu khubu khosai kroi, bo bu bsa kroi. Are hing ye durbi khe ya nuh khe, aidambi mphang thoi bu nuhmai ya, thailim khaihmo pho nuhmai ya. Khe mkhu khosai kroi no pho naimai ya, bohouh bsa kroi no pho naimai ya. Are se ang no le bamoi gon kluh bodei khe sa ya ja mi. Ana rongma no jepho thoi ni, Siya nung se ano berai phai mi se. Blung sa no bono bas phai ha. Are hing ye jobari ja ha, bo raja ha. O, mani ba bsa, krung phi ni bsa ba tong no abo thaili, abo nouhsih bsung ni khusa la di. Aphi. Khe nouhsih bsung wo khusa bung no hoih khe aphi mai bi phai ha. Lemchah ha. Khe bono le brekhe phi tenai ha apa, ano ar khe tini pho saphi ya le. Ya le. O. Bung no khe paka alka khe ye. Betha nouh kroh khe tang ye bung no khe tini di paka kroh khe di. Khe bung upojukto ong khe bihih khrouhbroi kái di. Are hing ye bung no sa ha. Khe tong sing tong ha, chá sing chá sa khe upojukto khe broi khrouhbroi kái tong ha. Nouh alka mpha song bai. Are khe tong yag mi tong khe, khe tonglai bsing chálai bsing khe bihih khrouhbroi ba bo no jar no song sung no chári no ma tong ha. Kauma thai pho ma salai ya. Abo bihih song rao bai mkhang pho nai ya. Khe abo bihih houhgra khe saphi ha, pa, re, chung ro hayouhma phaimo le, chung khrouhbroi kálai phi ja ou. Khe bo chini bsai yagmo le kauma thai bo ma salai phi ya khe. Khe moinai kongnai brao bo bor song phi tong ou khe chini yak ni mai bo chá phi ya, chini yak ni toi bo nung phi ya. Chini imang wo se bsai hing ye ma tong phi sim le. Khe ma chá ya ma nung ya le ong ya, ma chá ma nung no ong ou. Are ong pho khuri saing phi khe ba kauma thai pho ma salai phi ya nai. Are pho ong phi ya le bo tma pho. Are hing ye abo broi rao khrouhbroi, abo lemcha ni bihih song salai phi tong ong ha na. Aphuh khe kra khna ha abo lemcha ha. Kha bai chong kha ang no kái tini pho chong nai ya. Gona pho khe ya rong pho. Imang ya ni bo muhthang dei, muhthang ya ni bo imang dei khe, imang nuh thanng ha, Parboti koinama, kha khe bo rangzag, mnoi khe bo ruhphai, kha bo rangzag, abo kha khe ruhphai, ar khongnaima, ar khe waitham poha ni nuh thanng ha. Khe nuh, ar khe nuh thanng khe, are si abo paka, bini abo asa mpha khe taohmo búkhau pai ha. Abo broi no le nai song ha. Khe bo khrouhbroi naisa bo ali ha temo le muha pho chih ya song tong ha. Hing khe abo kamarha no saphi ja ha. Aini panda latha de kongha taohmai no chaibuh ha. Hing khe bsa wo khe ya nai. A Simon Luar, abo khe ye. A Simon Luar 12 mon tika khe ye taoh di. Hing khe bsa aklái no a Simon bai, 12 mon. A Simon tika 12 mon Luar. Luar rimo khe khe sorong ha no. Taohmai nai de, taohmai ya de, abo phut se nai se, sal tham sing peh nai. Ang broi nai thanng nai de. Aboro abo Parboti koinama song pho raja bsa se, raja se brao pho, aro khe, sat sumundru 14 bhubon bai nai. Abo no bai thanng nai se. Are ong khe, abo kamarha taohmai ya khe phaingpai ya. Luar khe wasa ha, 12 mon. Khe bodei ong tong khe, abo kamarha bihih pho houh no. Hing khe mpha le taohmai ya, abo dai di taohpaimai ya, mpha no ma tang khe ye, mthoi ha na khe, phut taohpaimai ya khe ba. Abo houhsi no wamo no duar ang no ri gra de, apa le mthoi nai ha, wamo jang ang je pho soihlai gra nai, amo duar ang no khulao di, khulao di. Mma brekhe khulao mai sini. Mma ni bohouh pra kasi baihkhouh ha. Abo aphi ha kamarha ni. Jang pha le thoi ha. Sing de thoi ha, tma de khe ha khe pai ya de ong ha. Khe mpha thoi khe abo bsala se taoh ha. Houhsi ni kap si ye, asa ni bir. Hing khe abo khe taohpai ri khe taohsa de a Simon. 12 mon tika ar khe ye, luar khe ye taohja khe taohpai ha. Abo bsala se taohpai mai yo mpha le. Toi ha abo le. Ar khe ye ong tong khe abo, kamar bsa pho ta souh ya bo, abo bo taohpai ha, thoi bo thoi ja ha. Ta bo souh ya khe ba. Are ong pho bini mpha taohpai mai ya, mpha ni bai se no palao ja na ha. Khe raohmo rao lari pho si ya nung nai ha khe. Abo ong khe bo sat sumundru 14 bhubon no thanng bai nai se. Abo latha kong ha, bini toi ya hing ha. Lemcha ha. Khe bo sa mpha song tma rao la khe sbo samai sni. Khe abo nouhbu pa ruhpai khui no no thanng ha abo na. Parboti koinama no la ni se. Sagor ching ching, sagor ching ching, sagor ching ching. Aha. Hing khe tal mphang wo se biyang rao ma mthoih la tong ou. Abo dei sa rung sa nai se. Khna khna nang bung bo dei rao le khe khna wa se de. Khe khna ya kho. Ang khna ya kho. Tre phuh khnamo de ang le si ya kau tham de le si ya, ang taoh se khna tong. Biyang goma khe mthoih la sao tong ha. Abo rao wo biyang goma khe bosi porti mthoih la nang kha bsa hing kroi. Brao bi thanng nang kha. Abo ong khe aro ni chubu bo asa sumundro ni chubu ktor ktor ka cha tong. Khe mayung korai khe sa tuibi nang kha. Abo ma cha ya bo sumundro se khuikhleh nai ha. Khe abo ong khe bung hiao ha, abo sat sumundro no. Khe mphang chungmo tre bo ba so mai ya tal mphang wo se ba ye, brao khe khe phi ou. Khe abo rao wo tong khe jang ada saisao tong ha biyang goma bsa ha phuh le. Chrim kru, chrim kru, chrim kru, chrim kru, brouh ni thoi mai ya khe mkoih pho nuhphi mai ya biyang goma khe. Biyang goma bsa khe mkoih se kiao ya. Abo rao tong khe jepho chubu chá ni hing re sa ha. Khe abo chubu no bung mthoi ya, abo bini latha bai mthoi ya, bini akhe búthaih no. Abo no lemcha ha. Taingsa ya abo chubu no chári ha na. Biyang goma bsa no. Hing khe biyang goma bsa chá khe phruh khe tong ha. Hing khe abo saphi tong ha, ata. Amung song phai khe nung phruh khe bo aini mkrang wo se phruh khe toing di, amung song phai khe ta nung le kaham le ong ya. Bsa rao khe ata se hing phi tong ha. Lemcha ha no khe, mkoih pho nuh ya, brouh thoimai ya khe are hamo, yaksi kailanga rakhau ye mkoih yo phupai ha. Lemcha ha. Khe phupai ye abo ja ong tong khe mkoih pho kiao ha. Khe abo chubu bsa ktorma no brao mangnoi khroh. Oi apha bo mpha sung le khe si ye sungthaih bu mai ya, bung berai tong sning ba. Abo ong tong khe, mkoih bu nuhphi ha khe abo ada bu hohpung saolai ye. E tong khe mma, mpha maha, mma maha mayung khehsa phailai ja ha. Saohma ha. Are, baphai khe brao bathai yo baphai khe. Aini bsa rao tong khe chrim kru, chrim kru, ada saisao phi nai. Kuse kroi kha na. Are khe ye choung ha, o bsa rao, tong de tong kho, kroi de kroi kha de, are khe jang pho phruh khe tong ha. Khe abo sa sumundru ktorma wo kroi kha chini bsa le. Khe abo mayung mangnoi tuimo no khulai pai ha ja ha na khe. Khe naiphai ba mkoih kchungma rao nuhsao phi tong ha le. Are bsa nrao le tongphimo tma hoi ha pho hing sao phi ya, are khe kau ya cha yang phi. Mkoih pho kiao ha tma po tong ha la. Are, hing si ya bo biyang goma khrouh ni ha ya jam ya khe bsa rao no. Nuhphai ye kaham khe nuh ba. Are ong khe chini kau lanai de. Amo, apa, bo kau, tma ha la, bo sbo are khe khe phi ya la. Nung brao no mthoi ya de are ong khe. Bro wo tong abo. Akhe je thing pho tong ra thou, mthoi ya de, mthoi nai hing khebu. Nrao no ang tre kau sa ya. O bsa, aini bsa se ong kha abo le. Ma mthoi phi ya nai. Phnuh di, phnuh di. Khe bkrang are, khusa, nai khe ba abo khe. Lemcha ano gra nuh ha. O, mo. Mo, uasuh khe bsa sa, bo no houhgra tha. Apa yoi nung bipodo klái khe, amung biyang goma, apa biyang goma hing, nung bo bkrang, bo kangnoi, chung no bo sahka bubra khe buktui raija wo nung thanng nai. Tma so khe ye bipod ong tong. Ang jai khe nai. Are khe ye kose ha na koi, bipod bsa song phi thanng ba. Hing khe, amo, ane bo Parvati koina ma, bo sat sumundru 14 bhubon baih ye thanngma ba amo ane buju se mai ya, brekhe thanng are re pai ha. Khe ta bo aini phaiyong song no, bahanao song bai se ane jai bo dei porichoi. Abo ba chung tuinang nai na khe, bo aini kung wo ka ye tuinang nai na. Kok kláima ha na. Khe abo sorao se are si ya khe abo lima rao la tha. Kau kroi. Nung mpha khebu sahka wo nung tui tho, mpha ni sahka wo ka di, angbu tola tola bini krai ya no. Choungnai gra sti, uprem le se tok na. Ne. Choungnai khe. Mayung no se khesa tong mayung khe. Mayung no khesa mayung phi khe ba. Abo are khe aro wo tre chetma rao le kroi khe, abo brao cháma rao bu cháphi mai ya khe. Khe. Tong bsing tonglai ja, hoha de ho ni chilai ja khe amo. Parvati koina ma thing ang thanng nai. Hing ya khe taoh sa di abo mpha ni thing yo khe bubung kaham ma khe tola, tola, tola bilai ye thannglai ja abo sat sumundru no. Siyao le siyao souhmai ya. Sumundru ktor ktor khe ma thai sni bahnai se. Abo no yag souh ye thanng nai se. Parvati, Parvati koina ma song ni nouh wo khe bodei ong tong mi. Khe bija nanglai mi, bija mi, bija mi, khrouh ni bilai nang khe, abo Parvati song ni gram wo no souhlai ja ha na. Aro para khobo no souhlai ja khe randi youhma thing yo, o narbai kaja tong ha. Lemsa ha. Abo khe mali youhma abo Parvati koina ma no se khum bai rtemo ba. Abo khum sih ye tuinang ri ya nai. Abo khe mali youhma nung phi ya le khe khum sih naima khe. Khe abo khe ong tong ja khe aro narbai ka, o, keha thing pho kaja ya. O, bro ni bo ong ja ha, randi. Aphi, broi keha, mma keha tonglai ja pho. Khe bo, ai khe jing ni khum ba thao bai jing, jing, jing. Jing bung brai khe laosa phai ja khe abo no kwkhrang bai khe yo phoih bai de naithao, kchaoh bai de naithao, akhe ju keha ni sihphaimo ba. Abo khe naithao naithao khe sih ye, abo Parvati no rtanai se aimo ni. Khe ache, ai bo baspo no bo ma rimo baspo no ri ja mi. Parvati koina ma no ma rtama ma ri ja mi se, ading bo bai chá ne chá ja tong ou. Are naithao naithao khe ye sihjamo bai. Are hing ja ha. Bsu, kroi be phuh wo nchi tong phuh le. Brekhe ongphi, ei, ta khisa de. Kroi be le, khumba bu khumba, baja bu kchaoh banai khe bu kchaoh, phoih banai khe bu phoih, khrang banai khe bu khrang, kormo banai khe bu kormo. Bung brekhe lau ye phai ja mi nchi bu kroi kha, bo berai bu snam ja mai ya. Bo tma bu khe ja mai ya. Are khe se ong ja tong mi se. Ma se ya se tre ongphi ja, ma se ong ja ha. Are sa khe, sarui phang wo bodei kautma rao salai ja khe jing ni. Aichu ai dabi ong tong khe bini abo purbe ni je abo bsai tong phuh dei khe. Kchaoh bamo bu kchaoh, khrang bamo bu.